RTI atu kore povu husi mukit husi di'ak, mai ho programa polítika, planu i programa dezenvolvimentu. Fretilin la mai fahe osan, Fretilin mai para hotu-hotu bele halo osan. Diferensa mak ida-ne'e. Ne'e signifika saida? Hotu-hotu tenke hatene, halo nu'usá para bele moris ho dignu, ho ninia kbiit rasik, nia forsa rasik, nia matenek rasik. Maibé, sé mak ukun tenke iha mós vizaun ida-ne'e. Se ukun la iha vizaun ida-ne'e, susar tebes. Ohin loron ita haree, sira mak ukun la iha vizaun. Osan minerais sei iha, goza. Osan minerais hotu, ita hotu rabat rai. Ita hotu lae. Sira ruma oan ida, sira riku dapat. Halo nu'usá mak ita bele, iha ita-nia jornada ida-ne'e, ita bele rezolve saida mak la loos, ho solusaun, i hametin saida mak la loos. Ne'e maka solusaun. Ita hatene katak ita-nia oportunidade atu manán mak tinan 2027 ou antes, 2028 ou antes. Depois, de certeza que ne'e liu. Se la iha antesipada, é 2027 prezidensiál. Se la iha antesipada, é 2028 lejizlativu. Ko'alia agora ne'e iha, sei iha mós ita klaru, eleisaun munisipál. Ita tenke prepara bem. I Oekusi, sira tenke iha lei para atu define munisípiu ne'e saida i rejiaun ne'e saida. Entaun, terseira lugar, entaun Oekusi tenke iha. Se lae ita haree ona konfuzaun agora. Atu troka PA, promete atu troka, mai ne'e la troka. Depois sei, tanba husu de'it mákina. Ita tenke hatene katak ita-nia prátika ne'e para atu hametin tan ita-nia lejitimidade. Para hametin tan ita-nia lejitimidade, ida sira bele vota mai ita ne'e, sira tenke partisipa ka sira tenke akompaña. Portantu, sira partisipa. Mas partisipa loloos, la'ós sira fó opiniaun, ita dehan la konkorda, la konkorda. Se la konkorda, tenke hatene katak iha kapasidade atu argumenta tanba sira la konkorda.